فوق مرن تسكين كين كوا نيتين نكيل كوا نكرجولا كوا لود نباي اونا فوق مرن تسكين كوا ndonga DLF fago kango madal ko ni nyet kidonga ani na bin sol fugo maran tuskele kunde kuzu kuzu ramsi dongo forin bedeng ramsi dongo nama ende setting nes pa woni bingo nyet kidonga ene kingo nyet donga ene gutfale kunde na ramsi dongo kunde kuzu kuzu jago na kwasi nyet donga yane fugo maran tuskin kel jam kwasi na kirjula kwasi asoy. Asoy na kibarna barabatai kilmai sumoy na kilman simi surbasi duin warra for alan duin arkadila fago na kiwar kwan undigi na dayin tuskesi donga ani pugo marang tuskesi na dok au na duin domon kain tusken toso kwale fago altetebe mase tawre kereli na dayin tusken tosasi taraskawe na kwasi kemengali na tin kanya asan domo kagol dai oreng alang ore forle domo fagol donga gi songa anni tuske kwa au na duin donga dile fago na kasi eten sogle kilmagi sa songa simoy ne kilmangi simin surbasi alan dog gitin kanial na dain tusken dio eri pugo maran tusken dio na ki warin war bundigi na majaran bayin si donga ani alkotti algitin ini kerem bagi alan dio keri nas orre forsi dain do munkago kain jurwan addi elasiki kain jurwale asona ke barai na barbatai. Ki borai na barbatai gudbale kunde kuzu kuzu nan seng abba ki borai na nama kin kona kin banjo da ki forge en ja wani spasi kin kona arrajawle kona aigis kane gizi inna kunde kuzu kuzu jiki jang na gi taba wamsi no jang na porin bidan gudbale jang en jago jawle gis digud aja dingu do na gija ale na ramsi no ayya jago tindi. So na kibar na barbatai kelmai simona kelman sim surbasi majaran bayin alangi jingo in tulleni jingo donga gi songa ni kuin konan na duin gutin de long na ramse dungo doga enga imbele songa kurai marang kona duin yange kudin abba nice kona kani kunde kunde gi keria na duin abba si kuzu kuzu keria na duin wosi na magala tigor keria na makunde kuzu kuzu tigor gi keria duin good asaka dele onga lo na in keria soba arade Khartoum aye asaka dele good unga nama aye liringa au netizen dio kenga dual koro burjo mun nden dualen dio ken soga we osin dio won so men ken gut palen anyetinin kwen donga anni na dok ke majirasi na ki war kwa bundigi na duin bele songa songa ba no porim bele ngitumon dara kwa si donga ni nyettinin kwen albaka indalin dio nyettinin kwen donga anni gutfali si na mang majirsi lo bi lo na ke na bele forsiri mempi au na duin donga dile pago alkain lo bi lo lo azaka dele gutunga na maye so barade tin na maye algis wa aye liringa au netizen dio burjo mun den do ale ken soga wenga ken so wen osin den jus doing good unga na maye na porsi elalolis unga na derim au nama aye liringa au na wayen den dio dun sursi eima alka duit anas ariti na ramsenga remen au na asanka duin sursi on arramsenga dunga ang nama majaram bayan ke dai majaram bayan nan kiriya bonkwe. Naki kona kirnga inkira Muhammad Arbab duona pulang pulin baruke ele duoke jarri ini nama iyo ele duonde jarri sina erelingi namaski ramse dun ando endalam ke bora ini din dora ile do gutfale bongo Arbab si nyet donga kanni nama gutfale nyet si min yartanga za porin belese kunge nama ato ilo le pago jago bongo gutfale nga nyeti donga kanni sa songa jago nus dimbele jibe ki barai nama majaram bain Muhammad Arbab ki warren konen kira bonkwe nama jarre ini nama sunkwa albo na burguno na dubi duo belesi mo ela alang domboren den sorin ere ka atin duo ko ela dombore arden pia kan den sorin ere belesi mo jumbitine kuro inni alang ela dombosi arden ja alba jel ki sorin ere nama jumonna belesi mo ke ela belen simin nema gisi junne na jona domboren den jujiri musun ko albo na dubi du urgulungo nas belesi mo bel na dayin domboren den sorin ere ka tinka atsan kwasi an belesi mo ka alba jonde kana ma yono urgulungolo alba angana arritingi nama kiramsu uro namas elnas aware namas tawasunga kaldul liya namas unga aye liringa au na wayenden dio na mayenas unga na kuin ramsinga rimmengau na mayena dok duindo mongsi au oreni sunga na mayena kuin ramsinga ndomboro kuro na ramsinga sunga ge wore ramse induosi do ilode do bargen kauna sus kamina bora fatis kamin dombore ke na tille somale kinen gre ramsinga dombore ne rimmen fiaro se so kamina bora fatis kamin na duobi do ona jine de dombore si jegin ramsinga dombore kala ramsinga ti atin borun kwel atin kwelin kwel atin kangwel la ramsinga bak bakin yago namayena indarang namaski ramsung unga na kiwar kwana kiriba kawel asang ore forcing ago e ramse dungo kadui na ramse kai duy ngor for lobi lo alden de dindio gutfale na majir na mon kwakit alo buta kaweba ramse dungo ele duoi asorotana areti na rempi al kisolonga beli kisolonga belen en kaminga shair shair wala ga ramse dungo jalunga kelata ji ada joluna solonga kien ramsenga kelbam no kwa fatangan duobi duobas kien ramsenga kena remen koy jalung ele duodok al ele jeymal ele duusi dune na ramse remen fi kinga si dok daim orange jeyma kele nga sakela kwa kinga si dok bas kele kay idin na ji ramse si al duola remen ja eri kene jundi nasi jeymel na jundi balanci jungu namas jawla na den sere jelon remenja ati joyini na remenja ati jiginga kingal kinga jigitia na den jeyma nanen dok remenja ati jirgungo ason ore for surigungo nan dok remen kaw ati lo aljidele juna jamal enga nanen dok remenja ati merami na inungi fay na jolu na itingis keng mansirenga sa songa jamal ini atakayen kani mansirenga kala kollega kawe na is nungi songa birnyenga dok na madeng sere jelona remenja na kawela langi simwa for dungo ramse dungo al for dungo remem pi ba ilong ina ramse dungo ela dogal solongam belay namulo dog yesitin ini na dog remem pi for dungo do bayndala long na won marang ela ki kwam belay ki solongam belay na in kidan belay na remem ko marang ken jeyma asa ramse ngo kwa keymeli banyeteni ko arage abo jongo ramse dungo la sol nungo ramse dungo si jella jingo karigi na jundi na ji ramse remindo na por dungo si jella loto ja asin dua. Kairina jidi juni na ramse rimmen jaw na korana kela al for du ramse rimmen fi na solo nu ramse rimmen fi banyatinun ko en togge idina demi na mulu kwasi inni ete jumanu na solo nu wala gal duo kerke na skona ki dembele fi ete ki do kay mbullinga kwa do bas kona kawai kay mbullinga kwa so dongo so ngwa kanni al kaynas dan oreng tarisi domon ko wele ramse domon ke dio na duo do kaso kona ke fi do bas domon ke den dio marang na maramse dungo ye duo ita bas arka ke asan ko enan kalna duo ke na ramse rimmen pia marang asan den arka birnya pia aspiba ki ete do ramse kin sibarimmen ko marang asan den arka birnya ka koten marang nama duo kerke in ramse si alka rimmenga nama bawna jenas den arkasi ye birnya pia naske kona pia akwa nyato kwa kimbele ngale ki in sa'are ye albaduori na ramse rimmen pe shara da kona kwa kal futo to bungo induan sap induan bawi idi mona induan ramse ngaske ramse ngatulenga ske na simmunga ske na boru rusinga na kwedeng rusinga tungela lam fannen jeng go gelam alam fannen na ya na kona na ramse ngazemba do indule ni ini min indora in na bizale do sindora ko do jena kundezi ingo na ke ramse ngakle ini genus lain ya wala ilong in Barafatai majaram bay dimbele jamali na ona dain domon duobi duole ndala pago duobi duo nas ramse dele pago na kwela san kona pia ko unas pia inasa dain bara adam sasab pia ramse ke na rimmen ka na karimmen nga na dain majaram bayin adam sasab sasunga taras pia dai ramse na belen kinki kam porim belen gutpale na kai mu toran simna rimmen kau rimin seringa de kadi kilma suka manus bitu mun kawla perete kirgo ela duo ka rimenga ne yena denga ka brinya fiya in bi ete do ko bo wona bagila solo man kwa kiyembe la kirnga lebo kwa kain na rimen kawe na kwa nas kona koy ina ma yena ska binga sin amin orre for ramse dungo di al for dungo na rimen pi bay long ne na kala kwando au duo bi duo for dungo dimbara dinditan dingiyana dingaba nas ariti al dumona na yes arri tawar jaldo alan songa tumona je wore ki kwasu kurokani ke boray na busbal kain ko na kwasi na kai ramse ma kwasi tawasu ma kaldon na orre kutumo idi na domon ramse nan dio domon songa ke na ki kwela san orre forse ka go wore e boray na borafate gutpale kunde kuzu tigo ramse dongo na shair ki foreign bele alag ki forum sangaram mempi na ko endo dola ki spoili ko alag ko raskawe bago indo ram singa le na ken de nombre le si bagil ram singa le si ni ba bos la hinemba bos ki la bas por ko as dongo bago la gut pale to muzin ko si gwel asang ram si kena embeleng bele de na kin kona ein ramsi gis arden ja abatinge kidim bagi be ramsi da sa domi na sa tulle na sa simoi ein arden ga zai ramsi si ki barana barfatai ki war ko na ramse arden aba arden gisinga na mali adem bele ko wi ininwa bele den ina ken kona bele den ina ken kona ken yenga boru meringe na suru jutumon irtumola nespaga lela suru ki turbanga piskawe kulonga ki jengan ne eforonga ki wajanan ne ki mawulon dombaren kona pienga borung angira ki pienga kamme na kuluma kurgun kume nas duldun kwe balakabiye nas kweti barang dengi yang ko beti kien pingang no toringa au iri jagiti nasimbeleng atigis kazangan kwa tabung na karim biru. Kingasi taga alanga basiba lelin kwe ne ken asanga alambas du bon tabus tundu piengan galangan irin wala na kwe nasu kan pota uri na buten bu na dagirin pi kwe rongo na suru push enga nas lelen kwe reverel duin wor for kabinsi belagi sangwa kutingiri al duin bara dele ongo bay long nel ka dele ongo nu ires jendel ba bakan dim bara for dungo kutingiri jologi duin wor for kola kuyi baso na dayin kwen yenga senga ini na burunyet tinen kwen taro kuriti kayin kani kironga alan dawrenga baro nay kinga kurobani nay mawlo kinga si kayin iya kidongale jenga tere ki derin koren donga nas lelen kwen nyima karanga utka nasuri kwenye nas tobung tulle kolingi ne dire te donga kani ne kiya ne kibare kibora ina bora fate gud faledi ramsi sa domi na ramsi din ay ba ramsi ore foringi asoina bora fate ina ramsi din is arra jaranga na kide arra kana bo fori stat for sale na wala ke solonga spurrim ba wala ki ingilizi na spurrim ba for sale inde is arra jaranga ramsi tas are ni ken ungo kin tarra ken ingis arra jaranga in jago kin dini ramsi arra jaranga kibarna bora fate asogi semin kias ker dogalan dai ramse inkilsongo ramse alim belen beledeng na ken beledeng na ken kona ramse na mas rimmenga domonge nas ore al in ramse si arremenga tawra jorong den tille aliena uru komala na ko anyetenen ko en tawra kurul asan daimboru wawa kurul sudane anyetenen ko en asan daimboru popo adama wa beleden ina ken kon kenya gena boru meringe a beleden ina ken kon kisense dain ko enden bele ilong ina ken kon dain ko enden bele ilong ina ken kon na ma ken yen kain ne boru meringe boru den in tinyetin ko yen kala ze kain azeye kenga yena jundina borusi in borusi nyetin ko meringe na borusi al meringe kelena domon pago in borun ko nyetin ko elena domon pago nama wa beleden ina ken kona kenya boru meringa su bitum irtungola suru dai in alkidele kay ngete nyetin ko nga lombal dai borui wala nga lombal seyti wala ri wala dugunde borui boru nyetin ko na jutumo irtin na boru jutumo irtin na jutumo kwel na su jutumo irtungola na spaka lela suru kitur banga fiska kulon ki jengana e feron ki wajana paga lela kinge yenge kela kwa paga lela na suru kitur banga fiska we suru sela tena ki torbanga peskawe kulon ki jengan du al jey na kuro na makeyal yana dulo dio ko bidela kulon ki jengan du ela kelma ken tawra kuriti suranden tawra juronden tille jabas kelma jena tete bejani na makeyal na dulo ko ba na dulo ko ba kulon ki jengan e feronga na makela longa ge asa kwasi kare tia na kwasi dawa kanya dawa to lole election mo ki boring coming e feronga aba efero kwa aba togi aba efero kwa nama songmage efero ki wajanan kwati alla agira ko e no mayena efero kelati ki wajanan fisko efero ki wajanan de ki mulon domboren ko na kakawe pienga mulon dombore na maye ki ngwa efero ki wajanan ki mulon domboren ko na pienga na pienga ko boru angire ki pienga kamena kulmu kurgun kume nas guldin ko e bala kebe a ye bele sa songa dumbara abayin kwatsa kin ramsinga tete kawartin na ore dom bawo kuluma ti al kurgun kume Nama kage borun ken karabati naskage kuluma kurgun kumena dudin ko bala kebe dudin ko na makikan kuluma nama kage in borun ke lo tanga nyettinin ko en kingo kan kamena skage wala in borun wata kamena skage na kuluma tina kurgun kumena dudin ko tina bala kebe na makikan na bala kebe dudin ko bala kebe nesko eti barang dengi ko biti ete kin kwa alkain kin kwa eti alkain ati kweti ala barang alke tin kweti sina elna sirisumo kin kwa alkain kweti diembele ti tielba namasi ngamin dudin ko bala kebe nas kweti barang dengi yang ko biti kin pienang yana wa elna kweti ti domong pa tarang ki al ko la langis jato jisi imboru taraska nalan jidok ni mulula le jay kila kan ni mulula mbele ngagi akaweba kweti do bazilong kingwal fianga kwagi dala ge ba alang asan boru tabunkel ati gis kasan kwa tabunna karim biru ki ati tagala ngai basiba ati gis kasan kwa tabunna karim biru ki ati tagala ngai basiba lelen ko ena ken asanga an basu bon ela tille ki kan di yensi kemi biki ati tagala ngai basiba ate gis kasan kwa na mai yenge kasan kwa kala lotanga ya to kwa tabunna karim kale aye por du lonti adan kwa kage kasan kwa kage algis kin kwa kin ati tabunna karim ki ayanga gis kawe maran kutungun alangis kase maran kayti na dog daindo mong dura kilong wore atingis kasan kwa tabunna karim bi kin taga sama be lelen ko na ken asan albas dubon tabustundu galanga irin wala na ku inna su kampo to wuri tabudundu kiye tabutundu dain jalfa gele kwa kulti kalnga na kuina sugal na maye dain bara tabutundu zi ore forlonti na kuina sugal na mas dain kwei tabutundu na mas pian galang iri wala na asan ji pian galang jiru wala no du den tare pe lon na kin kwa na mai te jel na pian jaw na ki kwanti belel ya ga katare nangi tinga na jato nangi tinga na kela na makage no pian galang ge ele dur mas kafia namas pian kalangan irin wala kuina sono makavia no kampo to uri ji aba joela alang dintare ja basin jawla tin kan kelasi wala gal dintare ela tin mas dungti tina jaw al daim boru kay ngala al kay ngaba ko longa dile ke na bas kui dakipia abas kui dakipia ko aba kanana kin kampo to kuritia na kira ko yalam ku yana ladi amin ku yana ladi kan kala ba kureli majiram bain nama ken kampo to uri ken kan si botal uri nama dendo mon ken anas ken al pegelingi tarang dai tare alina na ina long al kuni jawli tarang lama dendo mon pingi dai jal fagin nama yena ken galang iru wala to tunu spian galang iru wala no kuina su kampo to uri na botem bona de green fi kuirumo no suru buje ngana lelum ko referen ete kuirumo lelum ko reyela nas para dingor for kabinga si belaki sama kudingiri al duin bara de long long ne al kadero for dungo ka wala tan pora sinwa for dungo fora dungo ro for kay ala fora gutpale la yamba jirla jam for dungo na ja lobi lo eri bi eri na dim bara for dungo ke balo na sa gijay eri bi eri na dim bara for dungo ke na dim bara for dungo ndo ke balo na al dindo ke di for dungo idina la do bo for dungo ja to ba eri ke rigis tabun kera ela dimbara fordungo bain julo idi alkimitilin kamin din abai nino ami darwala ami ba namaska in ami kutingiri al dimbara on al beloni al din al dijon were kiete al daimbara kera dain tabu beloni al kigam kutingiri al dimbara on kutingiri al dimbara on al beloni al dijon nungi ira gendelba surma nungi ira kendelba surma kulo nungi ira kendelba baka ndimbara ka baka ndimbara fordun kutingiri yani elal ke nay kingete kira be badai mbara ono surma kulo do mo ngam beleng e boray nungi ira kendelba baka ndimbara fordun kutingiri jologi du ngoro for kulo du ngoro for kulo kuyi basona dai ko yenga senga ingi na buru nyetene ko en tawra kuriti kayin kani kiroma alan dawre nga baro nay kinyo kurobani nay mulu kinyo zikan yan kidongale jenga kiriki derin koren donga etie mburusi etie ye in ramse tirigin dioke. Ana den tirjine ti bang kawar ala ngor forle do mom pago idin na ramse den ara dua ramba ile na den sit wala gal dua la den do mom pago kan ya ramse den risi ete in tawra jural kuro dain do mom na kin kwale pago na dain tari al kikana in borusi kikana duka in alomba tawra juroi na kundi na mangilole kawo na mat du ngoro portinga mi du ngoro por alam ko ku jaso na dain ko yenga senge na boru nyettin ko en tawra kuriti kain kan ni kironga alan tawra barone ki kuro bani kain kan yuna ki kuro kanel na mulu ki ngete kain yan ki dongale jere jenga kiriki derin korin donga ki ngati por dunga ke bal al asa der tarai pora ki der kay muwa der alien kirul a nuza kenga ba kay muwa ki ngati simmekis kunde tulle ware por dunga ke bal dengi en dio kalu kereli por dunga zi kalu kereli ba maran ki ngati turwangi galanga koy awuna kay galanga si tawra karang a orre dungo idine ki ngati kay ali keri ki ngati kwa ke keri ki kay keni kerkel kayin kani alan dawru nga barone ki kurubane ne mulo ki ngesi kayin yan ki dongale jenga kiri ki derin korin donga nes lelin ko nyima karanga ki ka nes nyima karanga do ke raiba ki ngwa ki ngesi ki kulunga ki kaldiye ne ki loton kulu kaldiye dagi maron kutuyul azan diye ngela ka gola liyin ko ni na ma yena nyima karanga e ter ma yena buru nyetin ko en tawra kuro kay yena kay ne senga ini na ma yal buru to bun kuro ma nes lelin ko nyima karanga utkana sur koy belen belen ki kana nyima karan utkana sur koy na derre te tulle don akane na je ki ete abo sur koy na sur kirgungo kin kwasi rete bukwa bon don akane gelbas inama dai ramsey na indala belenga ye ramsenga summa ge inga lomba ki ete al pugo maranden tuskele tinwar kuy na kidele kari marang inga lombalang ette delle nin kwengi sungwa nin kay na tetebe nin kay ramsenga sines arden kaw tin war ko ngay ba ara keringel at por dungole domong fago tin war ko ngay ba wala keri ko ngay ba sungwa nin geng na ramsenga sungwa ke na misin din dombre so ngep kay dombre sinin bio kurguro es kay ramsenga ges ara ya danga orre for you aleri kenen ke ramsi ke for dellen solonga tingala ke baza share kayin wala ingilizi tinga ke baza yanki enge kiki for do asa kayin na gutfale e bagi wana ma in beden kwa klasi ay jammen asai za asa in kiwa le ramsinga kwa ke ban wala wima kawe ba gutfale kibarai kwa kital nam ki kang dinjungo kwa kita ramsinga kwa ge na rima kawe ba ki dain kuron jani ore forle fordungo lobi lona jani imbele inga lomba luinjuro lena ardenga abajelu ine ka duinti sangala ine na donga el marang ramse kuden to ardenga marang ramse ine dioke bele dengen na kem kona in ramse de rimina rimenga ki juru rimenga nama duin sangalan tongle a na duin to munke na kuden to ardenga ki kwel fordungo alam bele forpia fordungo alam bele forpia idin naji al gudja ki bele for abo wana dirin ko embagila gud bayena kwasi akima rengel gud bayena kwasi kela kwa rengel kurin kwa gud bayena kwasi kela rengel asa kulungo kirgitia gud bayena kwasi dundi na kela kwa kuritia kela kwa kirimbila kanwali alin kaminga mira ji aba gudja mulo dini silbalki alangi jisi ini kaite al anga boru anga daim boru na asilok daim boru ain bandu anga na man kundu awingi ana zinki subu lewa amajang ari tingi walagal kerelang. Na mayena kela lewa fi na kela kusi na masolonga kela na skabe. Na kaldigi na kanyi songo kuye. Na mai kwa ingbele ina ala undulba alon kono gutka na skin kwazi dien tiriginin arakalang angene kin kwa kinesi a kiriwe na kain tonga daingange nang ingalomba da korokai wala to ulmakai wala ta doratu le kana deli kilon wala to so makai a kai iya na mai kurukane kin dogola bi bono gudba albakel na ina kartum kela kai majaram bayna sinyetinu ko ndonga ni kias ker na mayena kai somale kari kadun surta selngi bakaram se dunga marang ete al el na por sirimmen a ine na spolngi mulo bayne duini sil na in atini guta aba aban duo anga ele dungo na sing alumba in duo kati kangena in duo kati iru na in duo kangena kati ki tirijini hillagi kaduin borum borunden illa ri ain na qoras aimba wala ulmas aimba wala doras aimba ayura aimba wala eperongas aimba wala soma aimba landelen guta na tani ki undu na kati iru kangi na kai loli au na duenen digiti ela eri ala ela tirijini ala ela duo piana kasi lole pago kodo ni ona a nas ela dura iwi asan kai ela tirijini si alum na ona yesi dembo te ela ulo ale kena kasi kena digiti etena ma yeyi na kela ine alkain ine ka ine kartumai na ma yena kai na daim beleka na kai na daim belekau a asan durunga kai na kimitilin kaminga duo algi gisi ki bari iru ki buri ki iru ela duo kele ajaba ela duo kele jal ki durun der er duo algi ki duru er ela duo den der as bankoy maran duo ela algi ki bari iru bam baw ina na tan na fu na ma jagi maran ela duo algi gisi ki duru ero durun aldin tabunke wara kuritibo ban keng na mu kusum ki na ma kwel atan dain domon ore porlen kago kwa au no gudin ere songma kin wa no gusi kwenyal no gud alkawe kwa ninja na au songma ere na domon ore foren keng kelale fago alin kemal ore kere yang kwage alan kelal na du kongol na porin belen sebanga kilol azan kalnga al belay na rimmen indelin asan ki kwan dongra kindelinga ba alan belay rimmen kana ke to bunko na dok kain na dai wore ze kawar na kes karri na lotanga ka wore Kibora na bora fata gut fari yala jwa injwa alan kwanyil from ada ka wol senga aba som jago forin beleng bazingi uja ramsi don jang nan ki ramsi na irin menja nas kwasi gunde atin jusa idin wona ramsi na gizi woyi wal kalom fi ni domon inni asan king in masi jago ki ramsi den dora ki ramsi ngan dora idin wona na taraban jago wal domon jago ken ko ran songa ki kwada ki un senga dora ka kwada na ki ramsi ngan dora kwadinga ki kitumulanga na ki aldinga ndora na kwadinga ki konan dora itnama koranga nyet dang le lompi inni gi azam kwasi king imasi din do manjago akwa butfale kunne ngwa nyet forum belen somale ko kago na kona forum belen sika asandain si iri karingi na kwam belenga sito kurege ini alam kwam belenga ka do futo balan kwam belenga le do kureta gi ini kwam belenga sito ka alan sikiden sur kirbo naskalong kiking kang kingkanga king kai sara kinning kang na gutsale din da mun kai asa wasi jawgati alka inte tebel no kunyin ana ram sanga ram men kawai ina la girin men jawdin da mun kai kwadi jawgati kin jaron ram sanga kwazi ka kuin jaron ram sanga kwazi wala sangingwa donga songani na dogni doing ampart donga songani doing bara na duin jaru algi ka kuru songa ene na mayena kain dombre karanga du senen kera nyurtus nyamure nyarta na nan chile dai moruke koyo zelingengile na kena dok fortum yesi dong songani we la san ramsenga kwa simwa queen baranga ramsenga kwa na queen keni ramsenga kwa nyettinin queen lobe lo alba bayin kimitilin keminga. Kelin demboru al akirai di deldile al deng ine nan tille al deng nay mulo domon ini ajoba asan ki ela domon jungo domon ela algi mulo ini din oren dio a atin bele butungi ati joengi ati jirgungongi ati jutumongi nyet tinen kwenkin erin tawan dagi asin dimbara si tawajjal dono kuro jani bajuro nas den dalongja nas kwasi domon jago jin ela algi molo ini alang domon worele pawo idine kin kamin songa jong wu alaiba asan du songa jong wu alaiba marang al simeng soga songa tulege abas de atin soktogi na din simmeke dundi bele songa tulle au ramse ngo kwasu kurwani duobi dura ramse ke atin kain darangale kela whatsapp ken darangale badir rim dia din rim ela ramse sel tampalin kwen rimen dia na maden du jawena arkaja na tulen kwen arden ja keden arkan ela na majabun na darangale jawar alan domongena pago asan kwen kalnga al daim barake na ramse na rimen pi na kain konanga kwa kela abadi domongela pago ramse ela do it na kwel na kuro izike asan ela ramtezi den arka birnya pia nama bau nas birnya pia nama domongin pago dumbara kidim bagi din domongin al sasonga jamaili maranka al wer asan den arka birnya abai din bara ingo din ramse ingal songa jamaili naka al wel asan den arka birnya a nas kona a nas kain arasi domon ago ki konan dora dumbara ramse dungo bas din dimbara si na jani ela domon idin na domon ingalomba aldini eriba din juru la kurel marang abaki oren kona rimen ja ki belen kona na rimen ja ela lia dinga ba wala ngan jwabalang alang asan kwasi jawringi ela duo por dungo bi por dungo bas den dile bang baw ela ramse sina na kwasi ke domon pago lo bi lo maranka kurogi songa anni alan kain ramse ngan sabba putto karen den orre poti ki sense domon kago idin nan ki lo diko les kain nama kwen ala lo tiyale kuro asona ke bara ke bora na bora khatai jinwon jawi bay sadom jawi na sates jawi jinwa kinalaki kinwo nyet sadom jawi ke bora yi wo kalangi skin gurenye na kabe skin jaronye na kini sin kum na ma kwazan da hunjago ke jam kwasin na kirju la kwasin na jigil kwazan kwala nyet ke ni ku maran to sase kirtane na to lezi din da mun kayan jawguti asona ke bora na bora khatai kelmai simona kelman simin surbasi ke asiker dain tusken posa kwa nyetten kwendong anni na dogwela langi sinwa ni albas wara waba ingalo ete aiba wala tare aiba ki inanin ka entetebe kidaim bara gutbali alkon nas kay ramsangan domong kawuti tetebe na dain domong dile pago na dok abo domong dile pago fordungo bajabun na zimbara fordungo si aden jalan dain domong usi domong abo pago babung si naske tare ba babung si na ke suri kwenyi babung si na ke dain rukutumo duin domongin keri kwang songa ke emin na ngalom baram sen to biri na remme ngalen bere dengen na kenkona kay ram sama songa ke duin kain ani albas wara wa ba duin kain nan kuru janin kain nan dain surun dopon kain nan dog jurungang den jalong kain algi duo jurulio alan dingire jinga kela songa kain ki keri kwang na yunde ba wela langi ramse la remmenga ardengal gi dain bara den arka brinya pe alim belem kinki porim belem gutpale ngana kaymo torang semen remen ko remen seringale tele kilmas kamal kutumon kawla pereta kirgo kutumni namanin irko na bele for kutum dongis kilma kan ki dain darang oramera makringa kundi ba jutumole asan alanga kurgom bum nake wana sorbani na gutka naskela tonga tawun babo porim belem jutumon dara nes orekuin dawliti inas dulete di erengel. Lomping kien ko nga diro apia bo seretan jelo le beleng remi teli ngolan jurgulo kunya uliti na umbiti na du ngor forlo dikole ke ditumong eling inna kiru kiru pitan tawra saren sogi asona ki barai na barkai ke borai na borafate gutfale kunde kuzu iya atonde ngilo umad al kojintas ka umad al kojit bintas ki gutfale kundeng na wamsuro kundeng na rumim dongo kundeng ekwa indo dombore skene de wamsinga dombore den dombore la ore la janjing apai na do zar apai duo biduo na kire la dombore sukoyingi na arden pia na ereng diwo kai dombore diwo la dombore karsing den di oram singo kweleng kai nan goring gitu mo kai nan jurun tiang jurun tejang kai kuto bareng na kini na ram singo kwa bir kwa nyet kuto bareng ra kwemle abu mo kan apa abi garda ko inaza berra bakka kwa bang bago to soma bago basim jiuji ka jojang idi ngona kundenges kwaye azin iwa azani iwa la gutfale bongwe jarri ina na kyonos karel an masin yo ya ram singo kuto bareng sabare na kibora na barafatai إنما تون ينجي كان ما قلت فعلي لك هنا كلمة والقلب كري كوان مسكون إني نمسين سوات البقوة كاي رجاغو قلت فعلي كلمة كري كوان جوا والقلب كري كوان مسكوات دون أجلو ka duin bele keri kwang jisigi dongo songa ani na dok kai majaram bayna si dongo songa ani na mang majara si lo bilo alba kai nga dalin jual bele forsire men kawe na duin do mong songa kabas ore singa ming kwa alam kunyi kauli al na daim bele foren sab songa kingi na daim bele sirim men ka daim bele bele inna kwang nasburu na bele kain fora aunas kaula nie alba bi kwa kain barnga na kwa mburu ngale kenge kwa kital kwa mburu ngale kain balon si bi al duo mburu jay duo bay jundi na dem bele jirsi duo bi duo ati France jay ati Italia jay ati Almania jay ati America jay ati do boru bi boru lena ci dele jay den si jisi wel digiti alan dem bele ja na ji kangi na dimbela yawba ele jimoy alga duo jisi jigiti na jidem bele jaw na jidinga jawba for dungo dine lela sogos kawla na dayem bele kutumo sogos kawla na sure kwen sogos kawla na surma si kabun na tabunko pasona kibarna barafatai donga gi songa ni na dieram sa dungo kenga kunde kuzukuzu tigos namasgal kitin kerle kaya aso borai no bora fatai no masing tin kerle kayeti.